Pasikampan melo, yo melo na melo. Pasikampanni na situru' nasang melo. sibura'. Rammi. Iya, tajoi to tingo. Masing-masing stasi tapada joi lu to tingo onganta tu lettuanta. Masing-masing stasi tapada joi lu to tingo onganta tu lettuanta. Tama kami tu. Loti-lotina barana damai Toraja Utara. Lettuanna Bupati Toraja Utara, silereko kumarasi. Palimbong tabi tarurunan patasi dua kamu kungarokko. Kedua kamu sunganna Puang Matua. Pamundur tiga langkah ke belakang. Lettuanna Stasi Tammuan, sadia duka la mangarara lako te. Pasakka komi kalemi. Pertama-tama ri. Dipakabangunni banua diosokki salle ariri. Hei! Susi te to pema'kisatu palilingi rianna nangka nalen te jomo te male. Diosokki salle ariri. Pada dia nama sapi. Salle ariri. Diburi nang roroanna. Iyo, rapa' oto kami dolo, dolo pa tamane sela ko gominna. Nang dia lapo ia sura' isin lako Pak Camat, nende sia do tu Bapak Laso, kumua la ma'bogi ki sela ko mangkanna ma'bubung. Iyo, jadi kana ia manna te tu la minei se tu stasi, sangadinna sela ko mangkanna dibubungi te gereja. Bapak Camat, nende sia do tu Bapak Laso, kumua la ma'bogi ki sela ko mangkanna ma'bubung. Iyo, jadi kana ia manna te tu la minei se tu stasi, sangadinna sela ko mangkanna dibubungi te gereja. Iyo, sabangkin bongi-bongi le. Iyo, kutiro nasang kunina tu to ma'bugi, na bijanna nasang kupole bugi minum. Iyo, sabangkin bongi-bongi le. Iyo, kutiro nasang kunina tu to ma'bugi, na bijanna nasang kupole bugi minum kaseke karen. Pasiruanna alukna Papa Dirasa. Reke la dilemperanni no. Pasiruanna alukna Papa Dirasa. Reke la dilenterannimo te sangka' bongana gau' lan te sangka'na tarampak ditonoranni. La kukua tabe' rokko riwan mala'bi'na angga to dikasiri' mata bubunna dikabangnga tondon turunanna. To dipalayu dao te sangka' passalinanna anak rampan di lino, Bapa Uskup Agung Keuskupan Agung Makassar. Anggana to pura dipadudungi bunga diosokki tabang timbanting ayona patutungan bia lako ba'bana lembang patetangan massulo-sulo lako pentutuan lipu. Bapa Pastor Pikep Toraja, Pikep Makassar. Bapa Pastor Paroki, sisola mintu' sangayo kalambana barru baranana. Bapa Pendeta, Ibu Pendeta, para ustaz, sisola mintu' kayu kalambana, barru baranana, limbong tama te bonganna gau', tasik tama te sangka'na samara bisara, lan te ada'na kaperaukan ma'allo totemo. Anggana taruk bulawanna, barre'na allo, lalo sukanda urena, lindona bulan, torroan pekapuangan tungka sanganna, pakapana lako balimbing kalua' loko, tangkauranan to dipoparandena tondok, dipotandanna pangleon. Salombe parerung, tinting paonganan, balusu dirapa', tingit tiranduk, simbolong mani dokkon loi rara'. Anggana taruk turiangna kabotoan kulla', pangloloanna to diampu lembangi, lembang ma'dika matasak, torroan ma'dika pa'gantiananna. To perande ara' bulawanna dandanan sangka', to pesapu boko' borisan rara'na dandan palelean. Pakapana to tiranduk barana' kalando, lamba' paonganan, sia io kalamba' sibarrung barana' tama te ada'na bonganna gau'. Lidan tama te sangka'na samara bisara. Rara buku tanda kanan tanda kairi. Malute disabu to sangpetayanan, to sangpengkarapan dio aluk masero pindan sangka' mabase banawa, digente' to sangdunduan pindan sangtimburan gori-gori. Anggana torria tannon, bose pebosena lopi, to ussea danga-danga, to siposarong-sarong paleleanna, sitotadung-tadung papamawa'na, te angga matarik allo, torroan to ma'parenta tungka sanganna, la dollokna lan mai te lili' lepongan bulan angga matarik allo Tana Toraja, lili' lepongan bulan angga matarik allo Toraya Da, ba'tu Toraja Utara. Mintu'ki sola nasang. Angga mairi' nakararak te bongana gau' nasaladan te samara bisara. Bunga' kadanku rokko suleng karara'ta sola nasang. To kumua salama' sitammu mali', paiman sibanta kaboro'. Salam sejahtera kepada kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La dilaurani langngan la dilente' te diona dandanan sangka' lan te bongana gau' lan te sangka'na samara bisara. Selamat datang, selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, oleh karena berkat-Nya sehingga hari ini, Jumat, 4 Februari 2022, dedikasi dan peresmian gedung gereja Stasi Santo Paulus Lebani, Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla boleh dilaksanakan. Acara ramah tamah, dedikasi dan peresmian gedung gereja Stasi Santo Paulus Lebani, Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla. Yang pertama, pembukaan sementara berlangsung. Kedua, laporan panitia. Yang ketiga, sambutan. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh pemerintah dan sambutan yang kedua akan disampaikan oleh Yang Mulia Uskup Keuskupan Agung Makassar. Acara yang keempat, acara ma'lalan ada'. Acara yang kelima, istirahat. Dan acara yang keenam, penutup. Kita melangkah ke acara yang kedua, laporan panitia. Kepada yang akan menyampaikan, disilakan. Ya, kurre sumanga' tu attu disorong lako kami panitia sia lako lebih khusus kami inde umat Stasi Santo Paulus Lebani. Salama' siang lako kita mintu' massola nasang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Bapak Uskup Agung yang saya muliakan, Bapak Vikep, Bapak-bapak pastor, suster, to parengnge', lako to ma'parenta, randuk dao mai Madona sae lako tama te tondok. Makaliba'na kita mintu' massola nasang tu sende paiman lo'dok to kayangan allo totemo, belanna iate allo pangurande-randean, tontongki' napassakke Puang Matua, tu'tuangki' napora lindo masakke, anna lan te allo naponnoi karongkosan, anta rampo massola nasang umpapayan kamisaranta, kasikamamaliranta, kita mintu' umat massola nasang, sia kamisaranta lan tondok, sia mintu'na a'gan katuoanta massola nasang. Sende paimangkan lo'dok to kayangankan la'bi kami mintu' umat nalili' Stasi Santo Paulus Lebani. Belanna iatu bo'yo' ba'tu kamata'karan kirasakan randuk direncana dibangun te gereja, inang bo'yo'-bo'yo' tongankanni kami umat massola nasang sia mintu' tu umperhatikanni te pembangunan. Apa allo totemo iake mentirokanni lako tingayoki, angki messaile lako kanan kairinki, anta rampo massola nasang unnuyun kamisaran, umpanata passambayang kurrean sumanga', belanna inde banua kabusunganna tu mangka melomo tatiro massola nasang, iatu bo'yo', iatu mata'ka kirasakan, tae'ra nala pa'de susimoto, la umpambalikan telapak tangan, iaraka ia, iatu bo'yo' kamata'karan kirasakan to kitidampimo allo totemo. Iamo tontong la sende paiman lo'dok to kayangan tarasakan kita massola nasang allo totemo. Iamo pole to lan te pa'gauran pangurande-randean jomai kami panitia sia mintu' petugas tu umpanata'i te pa'gauran pangurande-randean, la ma'ballaran ara', la ma'kurre sumanga', ma'pole paraya lako kita mintu' massola nasang, tu nala kataan te randuk direncana dipogaukan lako sae lako attu totemo. Sipatu sende paimanki' massola nasang la'bi kita inde umat Stasi Lebani, belanna iate pangurande-randean tapogau' sundun rongko'na. Sundun rongko'na tarasakan massola nasang. Melo tulakna. Mala'bi passakkena. Napendiorenni Yang Mulia Bapak Uskup sia pastor bai sekitar 30 tu rampo untuk laktikui passambayang te kurrean sumanga' tapogaukan. Rampo duka mintu' te mai parandena tondok, tangdan layukna te pangleon, toroan ambe', toroan indo', la'bi pa to parengnge' lan te tondok. Sia mintu' pira-pira lenteranna passanan tu tapassan jio kaleta massola nasang rampo sisola kami sende paiman allo totemo. La'bi pa kita mintu' umat te nalili' Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla', 21 stasi, iake kutiro-tiroi te, bai sidi'-sidi' maratutana rampo. Iatu umat inde Paroki Kristus Imam Abadi Sangalla', mandappi'mo 10.000 jiwa. 10.000 jiwa. Iake ku la ma'kampanye mate la tarangka tomo sebenarnya. Mita aku ma'kampanye te. La matajang mo. Ya. Kurre sumanga' belanna kamisaranta tu tontong tapapayan massola nasang. Kita mintu' umat na lili' Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla'. Mentiore nasangki' kita jo mai stasi-stasi. Tapa'papayanan kamisaranta, ullendui pa'gauran pangurande-randean, te mai lettuan sia mintu'-mintu'napa tu sitetena te kurrean sumanga' tapogaukan allo totemo. Iamo pole to lako Yang Mulia Bapak Uskup, Bapak Vikep, pastor-pastor, suster, tu nala kataan te lan te pemberkatan gereja, lako kalemi kikua kurre sumanga', den upa', anna Puang Matua tontong urrondongkomi, umpana'ta'i te passanan nasorong lako kalemi, moiraka anna lan kamalamman batang kale, tapi tontongkomi umpayo-payokan kami umat massola nasang. Kurre sumanga' lako to parengnge', to ranindo', to ranambe' lan te tondok, sia bu'tunna jo mai pira-pira inan, tu rampo sisola kami sende paiman allo totemo. Kurre sumanga' lako mintu' undangan, tu rampo umbuang attunna unno'ko' sende paiman sisola kami massola nasang. Kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang tu nala kataan. Tang la langngan mora la kusapu simisa'-misa' belanna bai tang la upu' bai la duang tette' la kupokada ke la kupokada simisa'i. Lako kita mintu' massola nasang tu sende paiman allo totemo. Kurre sumanga' tu mintu'na pa'inan kalua'mi. Kurre sumanga' tu mintu'na bantuanmi. La patangngaran raka, la tenaga raka, la dipakao'koran pangurande-randean sambayang allo totemo. Kurre sumanga' tu mintu'na to. Na lan te pagauran pangurande-randean jo mai kami panitia, la minta maafkanni, belanna iake kutiro-tiro kite lan situasi ko susimo takamali' dikua ke na den marian-rian, apa ia kutiroki na la buda bangmo tu tang palambi'na tang maupu'na, la jona kao'koranta massola nasang. La'bipa lako stasi ke denni tu kao'koranna tang jelas-jelasmina, minta maafkanni, belanna sangmai allo kiperjelas nasangmo, apa ko mbai sangmai bongi, belanna marua' tu bugi', bai napentoimi to ma'bugi' na den tu tilendok. Jadi iatu papannama kigantung sangmai ganna'mo sebenarnya. Apa natumang bugi' sangmai bongi na bai denmo tu malango-lango moraka, mabo'yo raka napentoi naronno. Minta maaf ke denni tu tang melo-melo lako kita sola nasang. Iamoto tu bisa kuparampo, na kutolepa kukua lan te pangurande-randean kurrean sumanga' tapana'ta' massola nasang. Mintu'na pa'inan kalua' kamisaran tu tasorong jo mai kami panitia, sia mintu' umat inde stasi Santu Paulus Lebani, ma'sossoran rengnge' ma'kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang tu mintu'na pa'inan kalua'ta. Passambayang ri tu la kisorong langngan olona Puang Matua, den upa' anna iate kamisaran pangurande-randean tapogaukan Puang Matua tontong umpabalai lako kale sibisa'ta. Bai iamoto tu bisa kuparampo, belanna lendu'-lendu' wattu, kutolepa mintu'na pa'inan kalua'ta tu tasorong attu totemo, kikua kurre sumanga', salama' lako kita sola nasang. Selamat siang. Selanjutnya, kita akan mendengarkan sambutan. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh pemerintah Kecamatan Sangalla Utara. Kepada Bapak Camat, disilakan. Ya. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang terhormat, Yang Mulia Bapak Monsinyur John Dukuada. Yang kami hormati Bapak Pastor Vikep dan seluruh pastor yang boleh hadir di pelataran sukacita saat ini. Yang kami hormati, yang terhormat Bapak Anggota Dewan dari, tadi sempat kampanye sedikit, PDIP Perjuangan, Bapak Stefanus Maluangan. Ya. Yang kami hormati to parengnge', ambe'-ambe' tondok sia indo'-indo' tondok, sia kita mintu' tu rampo inde inan kaparannuan dalam rangka mangrara banua kabusunganna Puang Matua. Pertama, kami sampaikan sebagai pemerintah Kecamatan Sangalla' Utara dan juga sebagai Ketua Satgas Penanganan COVID-19. Bila kami perhatikan dari tadi, acara ini sudah memenuhi protokol kesehatan. Dengan mulai dari tadi pagi kami sengaja cepat datang untuk melihat apakah panitia siap untuk mengadakan, ternyata telah siap. Terlebih Bapak Stefanus duluan datang dari saya. Ya. Itu yang pertama. Kedua, acara seperti ini kita sebagai orang Toraja sangat-sangat mendukung untuk pengembangan pariwisata yang ada di Tanah Toraja ini. Utamanya kita Sangalla' Utara. Modal utama Sangalla' Utara adalah pariwisata. Begitu banyak objek, begitu banyak kegiatan kebudayaan yang bisa kita angkat untuk sumbangsih kita Sangalla' Utara untuk pembangunan bangsa Indonesia. Di sinilah kita lihat bagaimana kebinekaan itu ada. Ya. Ada tadi sempat saya lihat Lettuan dari Gereja Toraja Lemani. Ini menunjukkan kebinekaan kita. Kasiturusanta lan lu tondok. Ini perlu kita jaga, perlu kita dukung supaya betul-betul kita Tanah Toraja menjadi miniatur yang namanya toleransi beragama. Itu yang kedua. Yang ketiga, kami sampaikan pesan bahwa di Tanah Toraja, pemerintah kabupaten telah melaunching yang namanya UHC, di mana setiap masyarakat yang ber-KTP Tanah Toraja yang datang di, kalau memang sakit dan perlu perawatan di rumah sakit, silahkan datang ke rumah sakit instansi pemerintah yang telah bekerja sama dengan BPJS, yaitu Rumah Sakit Lakipadada, Rumah Sakit Fatima, dan Rumah Sakit Sinar Kasih, karena mereka telah bekerja sama dengan Pemda Tanah Toraja. Silakan masuk rumah sakit, dan yang belum mempunyai BPJS, pemerintah dalam hal ini unit masing-masing di rumah sakit tersebut akan menguruskan BPJS kita. Itulah salah satu kebijakan yang diambil oleh Bapak Bupati dan Wakil Bupati. Kemudian selanjutnya kami sampaikan bahwa mari kita tetap menjaga keamanan dan ketertiban kita, sekalipun dalam situasi pandemi COVID-19, kita harus tetap menjaga kebersihan lingkungan kita. Kemudian kami sampaikan bahwa kita sementara memvaksinasi anak-anak usia 6 sampai 11 tahun. Mari kita dukung ini supaya anak-anak sekolah kita bisa tatap muka seperti sedia kala, sehingga tatap muka ini bisa berlangsung. Kemudian yang paling terakhir kami sampaikan, selamat datang Bapak Bupati Toraja Utara, Bapak Yohanes Wassang. Atas nama pemerintah Kecamatan Sangalla' Utara, mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Bupati di Kecamatan Sangalla' Utara. Demikian, selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Selanjutnya, kita akan menyaksikan persembahan tarian yang akan dibawakan oleh OMK Stasi Lebani. Waduh, kayak ku jadi pastor sosoliu. Coba mi ya pangga pakai enak bisa. Terpilih tuh, kata lu, terpilih. Biasa kukua kian, kukua batu indo, sosoliu, Pak. Tirhe! Pakendek-kendek di bawah gau, palanganni samara bisara. Iye, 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 iye. Sila ya kau malase. Iyo. La mipahang tu te lako kamu siulu'ki dio mai Stasi. Mane dirancang allo inina te gereja kumua la idara na latihanmo. Oh. Jadi mamali' nasangki' sola nasang untiro anakta ba'tu ungkande Stasi Lebani. Oh. Tae'pa na sau' ta'ka'na Bapak Bupati Toraja Utara, langsung masiamo mengkalo do mai kondoran lentena, ma'toni. Nakua siulu'ta la mai Kasallangan, banyak memberi pasti banyak mendapat pahala. Keku-keku samale-malena, labo-labo sasae-saena. Susi ia to. Siapa yang banyak memberi pasti banyak mendapat rezeki. Iya, ke mananna ke mantanan, iya tama sorro mantanan, indola ma'pebua ke tae' ta mantanan len. Manassa dulu. Iya mo, pada tassu' kolla mai Stasi te. Oi. Komandir, ungkakam. Aku bukan dua kali tak pernah lima dua kamu akan minta daerah kayak yang komandir mau kamu jangan dulu. Oh, dosen naik apa jaya tu minta kamu tu. Kamu siapa? Rektor nang ina jomita. Oh, rektor mo ibu na. Salah tiru na nanti nak mata tua-tua. Oh. Kamana sasang berarti paspor domita. Oh, nakumpul bang mulai. Iya, nakumpul bang mana pertama ipundi mesin balik tuan. Nang sisengaranni ke sitallu bulan dilatih na iake sangallo ri. Iya mo? Tiroi. Pak barusan lalang gila. Pempauran lepa-lepa. Bi'ti tipas sarigaya. Pasiapa to sepunganggi. Perwakilan dari para frater. Oh. Memang pengantar Stasi Lebani. Kepala suster, para pastor. Nang matanning liu te pia to Lebani ia. Nakua singgiena Lebani, umba lalan tama Lebani, tetean tama Isampe. Denna de bungun lan Lebani, turunan lan Isampe. Dipendio tangkininan. Iyo, ianna mimorai ke matusse liu, mimorai mello, mentama ko Lebani, mi mendio-dio na misule mangura. Tallu maluku perusunna rara petung bulengona, tandai dukai. Iyo, pakonna ianna mabusa mo danggo ata derraka na la rondon to mabusanna ke mendioki lan Lebani. Sabara-bara mamiki na la matuanta mo. Ola morai duka mangura to na mentama mola mantolima. Matira-tira kundamai te Stasi Dalu mamangane, matoling siamu kamu dalu tu. Patua sola batu aluk mane mangka mane bako. Natundui tuntau ma'toding ina, ta bahasa mina ma'toding tu. Oh, Yesus. Oh, mide mo berani nale. Oh, damai patua, oh, na kumpul bako sahara ulu na pasan damai. Iyo, oh, bukan apa tu atau. Oh, ha, pentanga do. Pentanga do karton. Mekatabe'-tabe'na' simengkaorongna' rokko lian mala'bi'ta sola nasang kumua denni manii bisara pakundun batu. Kada tibaen binga' tilengko' pamisa kanda' tasa'dinganni massola nasang sangadinna tontongki' situlak lan kasikamaliran kasiangkaran kamisaran ma'allo totemo. Lako kaleta salama' lako tondon to batangta angga mairi'.